Li pou enn lazourne pedagozik, nou tou nou pou sorti la mari kontan. Pou ena bann gid, pou explik zot bien ki finn deroule dan sa plas Aapravasi Ghat la. Me mo permet mwa, avan ki nou debite, pou mo souligne ke se enn landrwa otman istorik. Se enn landrwa kot ena ki finn determinan pou listwar de nou pei. Se enn landrwa kot bann dimoun inn sanz zot lavi depi ki zot sorti dan Lenn, isi zot rant Moris, e de la, ena apepre 450 000 dimoun ki finn vini, ki finn reste, ena enn parti ki finn retourn dan Lenn, anviron enn 50, 60 000 dimoun. Proze la, li apel Nou Kontan Zot. Li enn proze ki regroup plizier stakeholders. A lorizinn de sa proze la, ena enn donasion de 50 repa a la rezon de de fwa par semenn par enn bon kamarad lekol ki apel Girish Boyrou. Li'nn kontakte mwa, li dir mwa koumsa, "To kone Alain, mo anvi donn 50 repa a la rezon de de fwa par semenn. Eski to konn bann dimoun ki kapav resepsionn sa bann repa la, bann dimoun defavorize?" Eben, mo dir li koumsa, "To kone, mo konn inpe dimoun defavorize, me mo pa konn 100 dimoun dan enn sel landrwa." Donk, evidaman, mo'nn kontakte Caritas, mo'nn kontakte legliz, legliz inn diriz mwa ver Caritas, donk mo al get mo kamarad Kersley Govindarajoo. Kersley idantifie de plas, asavwar Ti Rodrig, Olivier Virginie a La Cure, epi Camp Mana a Tranquebar. Saluer justement l'initiative de monsieur Alain Jeannot et dès ki nou gagn linformasion, le ministre Joe Lesjongard finn dir ki, voilà, nou bizin soutenir lekip e le group e voilà, nou la avek zot e nou pe donn zot soutien ki bizin. Et pour moi, c'est un moment de fierté parce que moi aussi, mo pou antam cette visite avec les enfants pour vivre ce moment exceptionnel là. Kone les enfants, des fois, c'est vrai, dans cette période festive là, ou kapav dir ou pe ofer zot enn kado. Me pli gran kado ki ou kapav ofer enn zanfan, se enn vizit, oubien ou fer li resanti li vreman tre spesial. E se seki, bien sir, sa bann zanfan la pe al fer, parski ou kone kado la, li kapav kas li, me selman sa memwar e seki li pe al aprann, sa moman ki li pe al viv la, li pou res a tou zame grave dan listwar, dan so memwar. E ke demin, kan li vinn gran, li kapav partaz avek so bann zanfan, avek so bann kamarad klas, pou dir ki, voilà, mo ti al Aapravasi Ghat, voilà, mo'nn al vizit Saint-Géran, et cetera. Se bann moman inoubliab e mo panse se seki nou bizin kapav fer avek lezanfan dan nou sosiete.